Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, Naga manu laga habit ekdum bia hua laga moi etu ekta kobole mon ase. Aru Naga manu laga mon toh hoile toh ekdum stubborn, ekdum tan hua laga moi etu ekta kobole mon hoi kena ahi ase. Viewers khan, apuni khan etu ebar thik hunibi, etu thik ase na nai, eneka ase na nai, apuni khan ebar judge kuribi. Etia Nagaland te saise hoile bishi jaga te ki ki kam hoile bi etu ekdum mon nadia laga ekta situation, ekta incident face howa piche te khan damadan suru hua laga moikhan etu dikhibo parise. Moikhan example etia sabo. Etia National Highway Dimapur to Kohima laga four lane, tate bi ebar sabi. Etu rasta bana time te ekdum 90 degree takhan kati kena thaka. Etu tu bana time te he kure time te sob dikhi ase. Eku slope nai. Ekdum 90 degree kati kena. Ketia giribo, etu najane. Aro etu kure time te, etu bana time te, manu khan eku hala kura, moikhan etu dikhibo para nai. Hoile bi ketia etu incident etu face hoi jaise, manu laga life jaise, etu piche te he kam toh suru kure. Aro manu khan bi hala kura suru kure. Hoile bi etu toh wapas ahibole naparibo. Manu laga life toh Isor para etu saas dia laga, etu toh manu anibole aro wapas anibole napare hoi jai. Etu para Naga manu leaders khan, etu khan ekbar etu sabo lagi ase. Moikhan etia hunia tak toh hoile toh khali duita incident, pothor para etu gari maria laga moi etu he pai kena ase. Hoile bi sabi, bishi jaga te pothor giri kena thaka etu highway te bira time te dikhise. Etu khan toh gopal bala ase, manu ke lagia nai, gari ke lagia nai. Aro bi etu kam toh thik thak nakurise hoile manu laga life etu jabole bishi chances ase. Hoile bi kuria time te toh iman halak nakure. Ekta incident face howa piche te bishi halak kure. Aro kam bi kure. Hoile bi diri hoi jaise. Naga manu laga ekta mindset etu galti hua laga. Action howa piche te he etu kure laga dikhise. Aro poila etu Naga United aro etu 4 Mile laga bridge etu giria, etu bi age para etu laga witness etu khan sob etu dikhibo, bridge weak hua laga, hoile bi eku nakoa laga. Etu gire piche te, manu laga jan ja piche te, etu damadan kam suru kurise. Hoile bi manu laga life toh aro ahibole napare hoi jai. Naga manu laga mindset, mentality toh yate hi thaki ase. Aro moikhan example bishi ase. Etu light manu ke shock kura laga. Public manu khan etu age para koi kena thaka, etu sai dibi, etu sai dibi koi. Hoile bi eku nasai. Hoile bi manu ke shock howa piche te, ekta incident face howa piche te, damadam etu kam kuri kena ahe. Aro moikhan etia example aro bi ekta sabo. Etia Burma Camp te ekta dangor bridge, lifeline laga ekta bridge ase. Etu near Tagaban aro etu Burma Camp laga over bridge. Etu ekdum purana laga ase. Aro etu media manu khan bar bar etu laga weak bridge etu dekhai kena ahi ase. Etia Naga manu etu step loa ase na nai? Ebar etu bi thik bhabi sabi. Na etu bi, etu incident howa piche te, etu te etu suru kuri kena etu kam kuribo. Etu ekdum dangor ekta ase. Lifeline laga rasta ekta ase. Eku alternative laga rasta nai. Apuni khan leaders khan, etu apuni khan tate eku step loi kena kam kuri ase na nai? Weighbridge ekdom danger ase. Tate toh gari ekbar bi narukhi kena thake. Jodi gari enaka ja time te girise hoile manu kiman jan jabo? Jan ja piche te shuru kuribo naki? Aru wapas ahibole napare. Etu para moi ekta competent authority khan logote request kuri ase. Incident face nahoa age para moikhan etu kam kuribo lagi ase. Kile mane bridge etu khan toh repair kuribole napare hoi jai. Aru bi ekta moi example kobole mon ase. Dimapur Town Council Hall, moi etu dikhi kena ekdom mon bikhai. Aru hansi bole mon hoa laga moi dikhe. Etu laga ghor toh hoile toh ekdom purana laga ghor ekta ase. Tai laga foundation kinaka ase, moikhan etu najane. Hoile bi etia takhan etu chamra bia hoi kena tha, etu khan olai kena takhan etu repair kura laga moi dikhi ase. Ghor tu repair kuribole moi etu napare naki? Aru bridge khan tu repair kuribole napare naki? Eni etu maiki khan makeup kura, etu bia hoa jaga te sundur banai dia, etu tu pare. Hoile bi tai laga foundation etu ki ase, kinaka ase, kinaka etu repair kuribo paribo? Ebar etu hi Naga manu thik bhabi sabi na. Naga manu tate halak kuri ase na nai? Aru media manu, reporters manu tate eku ko ase na nai? Moi etu khan sai kena ekdom asurit lage. Aru jodi tate manu meeting thaki kena, aru program kiba loi kena, ghor etu girise hoile, manu kiman jan jabo? Ebar etu bi thik bhabi sabi na, Naga leaders khan. Ekdom dangor incident happen hobole chances bishi ase. Moi tate sai kena, tate rasta te jaise hoile moi etu sai kena jai thake. Aru ekta rasta hobi, ekdom rang khan thake. Aru ekdom rasta jaga bia hoi kena thake. Ekta gari accident ho, ekta manu muria piche te, etu piche te jai kena guard post khan halia. Aru protection khan halia. Etu dikhise. Incident situation face ho piche te etu damadam kam kuri kena ja laga. Etu bishi jaga te Nagaland te etu dikhibo parise. Hoile bi etu tu deri hoi jaise. Etu para moi request kuri ase. Kote public manu aru media reporters khan, apuni khan logote competent authority khan logote koi di ase. Etu bar, etu khan ekbar apuni khan first step etu khan lobi na, koi kena moi etu ekta request kuri ase. Aru etia Nagaland te bi bishi jaga te etu light laga bishi danger hoi kena thaki ase. Aru manu khan alag alag jaga te koi kena thakibo. Ami khan laga jaga te electric wire khan kinaka thaki ase? Gari jabole napari kena ase naki? Aru gari ucha khan jaile dikdar ho ase naki? Apuni khan etu khan koi thaki ase naki? Hoile bi eku nakuri na thaki ase naki? Ekdin nahole ekdin situation ekta face ho piche etu khan damadam kam kuri na ahibo. Hoile bi etu tu deri hoi jaise. Age te koi nishina manu laga life toh ekta saas etu khotom hoise hoile aru moikhan wapas anibole napare. Kile mane Isor e etu banai dise. Manu laga life ja piche te kam ki ki hoile bi tate he shuru kuri kena ja. Etu ekdom bad habit, worst habit ekta ase naki? Moi etu bhabi ase. Aru public manu khan bi eku ki ki banale bi, bana time te eku nakoi kena, bana khotom ho piche te bia ase, bia ase koi. Moikhan etu social media te bishi dikhibo parise. Rasta khan ekdom quality bia hoi kena, hat para bi etu khan olabo pari kena dekhai diye. Hoile etu tu deri hoi jaise. Bana time te apuni khan kile etu complain kuribo para nai? Bana time te kile apuni khan etu rokhabo para nai? Apuni khan etu rokhabo pare. Apuni khan laga hat te authority thake. Ami khan etu quality tu nalobo. Bhal quality banai dibi. Protest kuribo pare. kam etu khan sob khotom kuribo pare. Hoilebi khotom nohoa piche te ahi kene ki ki koi kene social media te video loi kene thaki ase. No, etu tu deri hoi jaise. Etu moi Naga manu public khan logote bi moi kobole mon thaka, ki laga kam etu bia para etu kuri kene ase. Quality work nathaki kene kam kuri kene ase. Kuria time te hi ekta khan laga kam etu bon kuri dibi na. Ena hoina takhan ke etu bhal quality etu banabole dibi na. Eneka hoile toh kam Naga manu laga mati te kam ki ki hoile bi bhal quality pabo hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Aji toh moi yate para charibo. Aru last time moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me and for your grand grandchildrens. Moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.